Тутар, Чӗмпӗр, Чулхула, Ҫармӑс, Самар, Пенза тата ытти тӑрӑхсенче чӑвашсем кӗленче пек чӑл-пар сапаланнӑ. Тӑван вырӑнсемшӗн тунсӑхлакан йӑхташсене ку таранччен Акатуй уявӗсем пӗр тӗве пӗтӗҫтернӗ. 2012-мӗш ҫултанпа вара Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурс-фестиваль те йӑхташӑмӑрсене тӗл пулма май туса парать. Чӑваш ӗмӗрех пӗрле пурӑннӑ. Ӗҫре те, савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та. Ан сивӗнӗр пӗр-пӗринчен нихӑҫан та. Ӗҫпе-и, сӑмахпа-и пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшӑр. Пӗрлӗхре кӑна халӑх пуласлӑхӗ, вӑй-хӑвачӗ. Чӑваш наци радиопе халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫтешӗсем алла-аллӑн тытӑнса ӗҫленипе ҫуралнӑ проект кӑҫал 26 ушкӑн пуҫтарчӗ. Конкурс алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисен шутӗнче Тутар, Чӗмпӗр, Самар, Чӑвашри ушкӑнсем. Ҫулталӑка яхӑн тӑсӑлнӑ ҫулҫӳревре тупса палӑртнӑ вӗсене халӑх пултарулӑх тӗшмӗртекен тӳресем. Тӑван сирӗнпе ай пурӑнма, атте-анне панӑ ай кирлӗ. Вырӑнти чӗлхепе кӗвӗ-ҫемӗ уйрӑмлӑхӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленнӗ ҫул ҫӳревре 52 тӗслӗ юрӑ ҫырса илнӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсен хӑй евӗрлӗхне Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫулталӑкӗпех илсе ҫитернӗ. Пӗр-пӗринчен вӗренме май пултӑр тесе ятарлӑ дисксем калӑпланӑ. Савни ҫӑкӑрти чӑхӑмтарати, савни ҫӑкӑрти чӑхтарати, качака пек пашова. Республика тата ун тулашӗнчи пӗчӗк иксӗлми ҫӑлкуҫсем анланса пысӑк юхӑма ҫаврӑнса пыни куҫ кӗрет. Халӑх еткерне ҫутта кӑларас шухӑшпа ҫунатланнӑ Владимир Егоров журналист пуҫарулӑхӗ пин кӑлӑха кайман. Кӑҫал, нумай пулмасть, кӑрлач уйӑхӗнче ҫак проект ҫӗнсе илчӗ чӑваш журналисчӗсен тӗп премине, Семен Элкер ячӗллӗ премие. Ку вӑл, паллах, чӑн малтан пирӗн юлташӑмӑрӑн, ӗҫтешӗмӗрӗн Владимир Егоровӑн пултарулӑхне пысӑка хурса хаклани тата вӑл тӑвакан ӗҫе пысӑка хурса вырӑна хуни. Кӑҫалхи тӗп парне Самар тӑрӑхне ӑсанчӗ. Халӑх сасӑлавӗпе тӳресен шухӑш-кӑмӑлне шута илсен Хунав халӑх фольклор ушкӑнӗ пуринчен те ӑста пулни палӑрчӗ. Хӑмма шухӑш ҫук манӑн. Хӑмма шухӑш ҫук манӑн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин, Расиль Мухаметов, Олег Якимов.